Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato hodi akompaña prosesu deportasaun Arnolfo Teves Junior, ne'ebé governu Timor-Leste deside deporta husi Timor-Leste. Hanesan daudaun ita haree iha ne'e, autoridade Filipina nian ho aviaun Philippine Air Force 124 maka tun iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato hodi simu diretamente señór Arnolfo Teves Junior, ne'ebé ita hotu hatene katak hafoin Tribunál indefere ninia pedidu atu hetan azilu polítiku iha Timor-Leste. Maluk sira, husi parte governu konsidera katak prezensa Arnolfo ninia iha Timor-Leste hanesan risku ba seguransa no mós estabilidade nasionál ka asuntu nasionál. Tanba ne'e governu deside hodi deporta fila hikas ba nia nasaun hodi tuir prosesu julgamentu ka tuir lei ne'ebé vigora iha sira-nia nasaun. Aviaun Filipina Air Force ne'e to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato iha oras tuku 1 liu minutu 45 liu oras Timor-Leste. Prosesu deportasaun ne'e akompaña diretamente husi Ministru Justisa Sérgio Hornai, no mós xefe Interpol iha Timor-Leste, hanesan mós diretór PCIC ne'ebé akompaña prosesu ne'e, no daudaun ita haree katak aviaun atu halo ka voo ona fila ba ninia nasaun orijen. Maluk sira, Arnolfo Teves Junior mai iha Timor-Leste ka mai iha Timor-Leste iha fulan Abríl tinan 2023 liubá, no hela iha Timor-Leste durante tinan 2 resin. Maluk sira hatene kona prosesu ne'e, tuirmai ita sei akompaña prosesu deportasaun señór fujitivu Arnoldo Teves Junior. Maluk sira, hanesan tuir komunikadu imprensa ne'ebé ita Tatoli asesu husi governu katak desizaun governu hodi deporta sidadaun Arnolfo Teves Jr. ne'e ho desizaun administrativa husi Ministériu Interiór, tanba nia iha rai-laran la ho vistu válidu, la ho autorizasaun legál atu hela no ho ninia pasaporte ne'ebé governu Filipinu kansela. Desizaun ho efeitu imediatu, bazeia ba lejizlasaun nasionál kona-ba migrasaun no azilu, no bazeia ba risku sira ne'ebé sidadaun nia estadia hamosu ba orden públika no seguransa nasionál. Maluk sira, atu fó hanoin ka relata ba ita-boot sira katak sidadaun ne'e iha Filipina hetan akuzasaun kriminál oioin iha Filipinas, inklui akuzasaun omisídiu hamutuk 13, tentativa omisídiu hamutuk 13 no omisídiu frustradu hamutuk haat. Relasiona ho krime sira ne'ebé komete entre tinan 2019 to'o 2023. Inklui asasinatu ba governadór Negros Oriental, Roel Degamo, iha tempu ne'ebá, hodi konsidera faktu sira-ne'e no tuir lei migrasaun no azilu, nia mós hetan bandu atu tama iha territóriu nasionál durante períodu tinan 10 resin. Maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ka programa informasaun ne'ebé asesu husi komunikadu governu nian liga ho desizaun hodi deporta sidadaun filipinu ne'e ba ninia rai orijen. Maluk sira, husi aeroportu internasionál, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.